Straeon y Fferm, Addasiad Rhiannon a Dewi Pws, Cedwir pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Wasg Carreg Gwalch am eu cydweithrediad. Thank you to Gwasg Carreg Gwalch for their cooperation. Dydy ieir ddim yn hedfan. Roedd Cadi'r cyw yn bilen fach ddel o blu melyn, a bron â thorri ei bol eisiau hedfan. Bob bore, fe fyddai'n edrych ar yr adar gwyllt yn glanio ar y ffens dan ganu a switshian. O, mi hoffwn i hedfan i'r awyr fel rhain, medde Cadi, gan edrych ar yr adar yn drist. Does dim angen i ni hedfan, meddai Mam wrthi. Mae pob dim 'da ni'r ieir ei angen yma ar y buarth ac yn y cwt. Hoffet ti hedfan? gofynnodd Cadi i Nel y ci defaid. Na, mae'n well gen i gadw fy mhawennau ar y ddaear, ond mi fedra i redeg fel y gwynt. Tyrd i ti gael gweld, meddai Nel. Dringodd Cadi ar ben Nel a daliodd yn dynn. Awê! gwaeddodd Nel, ac i ffwrdd â nhw. Neidiodd Nel dros y wal, drwy ganol y ca oedd yn llawn defed, ac i'r ca lle roedd Breian y bwgan brain yn gwarchod yr ŷd. Rhedodd Nel mewn cylch o gwmpas Breian, ac yna saethu'n ôl i'r buarth gyda Cadi'n dal i afael yn dynn ac yn trydar yn uchel gan chwerthin. Hoffet ti hedfan? gofynnodd Cadi i Greta'r gaseg. Na! gweryrodd Greta. Ond mi fedra i garlamu'n gyflym! Unwaith eto, dringodd Cadi'n uchel ar ben Greta, gan afael yn dynn ym mlew hir ei mwng. Carlamodd Greta draw i'r goedwig, gan ddychryn teulu o gwningod oedd yn pori ger y dderwen fawr. Mae hyn cystal â hedfan! gwenodd Cadi. Gawn ni garlamu bob dydd os gweli di'n dda? Wrth gwrs, atebodd Greta. Mi rydw innau wrth fy modd yn carlamu hefyd.